Dos mga famoso tourist spot del ciudad de Zamboanga ya entra na top 20 list del Department of Tourism Regional Office 9 que recibe alto número na aspeto de Visitor Attraction Record. El Visitor Attraction Record ya principia del enero hasta diciembre año 2020. El dos mga tourist destination del Zamboanga City que entra na lista amo el Fort Pilar Shrine y también el famoso Santa Cruz Island que tiene pink sand. El Fort Pilar Shrine ya saca el top 7 spot que tiene na datos de 26,659 record. Mientras el Santa Cruz Island na top 15 que puede obtener visitor attraction record na puntos de 9,760. Mientras tanto, este también el ranking del otro mga lugar na Región 9 que recibe alto número del visitor attraction record. Top 1 amol Tambulig Mountain Spring Resort na Zamboanga del Sur. Top 2 amol Gloria's Fantasyland na Dapitan City, Zamboanga del Norte. Top 3 el Mabanag Spring Resort na Mahayag, Zamboanga del Sur. Top 4 amol Aurora Mountain Resort na Aurora, Zamboanga del Sur. Top 5 el Heriberta Spring Resort na Mahayag, Zamboanga del Sur. Top 6 amol Rizal Shrine na Dapitan City, Zamboanga del Norte. Top 8 amol Dakak Resort and Properties na Dapitan City, Zamboanga del Norte. Top 9 amol Rotonda na Pagadian City, Zamboanga del Sur. Top 10 amol White Beach del Malamawi Island na Isabela, Basilan. Top 11 el Highlander Farm na Mutia, Zamboanga del Norte. Top 12 amol 3003 Steps to Linabo Peak na Dipolog, Zamboanga del Norte. Top 13 amol Pangpang Beach na Liloy, Zamboanga del Norte. Top 14 amol Buluan Island na Ipil, Zamboanga, Sibugay. Top 16 amo el Pangase Display Center na si Ayan, Zamboanga del Norte. Top 17 amol Municipal Hall Complex na Zamboanga del Norte. Top 18 amol Cogon Ecotourism Park na Dipolog, Zamboanga del Norte. Top 19 amol Cloud9 Zoltan Hills na Sergio Osmeña, Zamboanga del Norte. I top 20 amol Guipos Cave Resort na Guipos, Zamboanga del Sur.